Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah 3 minggu kita tidak bersama di dalam majlis ilmu kuliah duha disebabkan pemergian Ustaz untuk umrah dan urusan lainnya ke Yogyakarta, maka pada hari ini 1 hari bulan September kita mula kembali seperti biasa dengan satu topik yang sangat penting. Tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan topik yang akan kita bahas pada pagi ini adalah topik yang paling penting dalam Islam, yaitu tauhid dan ikhlas dalam beramal. Tauhid dan ikhlas dalam beramal berdasarkan kitab Tafsir Al-Furqan juz yang ke-8 halaman 183 hingga 193 berdasarkan ayat 161 hingga 165 dari surat Al-An'am. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, pada hari pertama kuliah duha hari ini, Ustaz akan mula dengan lebih kurang 50 minit saja tanpa adanya soal jawab, disebabkan karena beberapa perkara yang perlu Ustaz urus pada jam 12 nanti di suatu tempat yang agak jauh dari rumah, yaitu di KLIA. Oleh sebab itu, pembahasan pada pagi ini Ustaz akan baca ayat-ayatnya, kemudian Ustaz akan terjemahkan dengan 2 terjemahan, harfiah dan ma'nawiyah, dan selanjutnya Ustaz akan beri kesimpulan atau pengajaran setiap ayat. Sebagaimana yang Ustaz katakan tadi, pembahasan kita pada pagi ini berdasarkan surat Al-An'am. Bagi mereka yang tidak memiliki
kitab ini, sila buka Al-Quran terjemahan surat Al-An'am bermula ayat 161 sampai 165. Kita mulai dengan ayat 161. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul innani hadani rabbi ila siratim mustaqim. Dinan qayyima dinan qiyama millata Ibrahim hanifa. Dinan qiyamam millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Ayat 161. Ustaz terjemahkan dulu dengan terjemahan harfiah. Qul innani hadani rabbi ila siratim mustaqim. Dinan qiyama millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Terjemahannya, katakanlah, sesungguhnya aku telah ditunjuki oleh Tuhanku ke jalan yang lurus, yaitu agama yang benar, agama Ibrahim yang lurus. Dan Ibrahim itu bukanlah termasuk orang musyrik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pada asalnya ayat ini ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala perintahkan agar Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada umat, katakan hai Muhammad pada umatmu, innani, sesungguhnya aku, hadani rabbi ila siratal mustaqim, telah diberi hidayah, telah diberi tunjuk oleh Tuhanku ke jalan yang lurus. Semua kita tahu doa yang paling kerap dan sering kita ucapkan seharian adalah doa ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah ke jalan yang lurus. Semua kita umat Islam wajib baca doa itu minima 17 kali dalam sehari. Tak ada yang boleh menandingi doa ini. Doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, paling-paling kita baca 5 kali dalam sehari, setiap selesai salat fardu. Biasanya. Itu pun hukumnya sunat. Tapi ihdinas siratal mustaqim kita mesti baca minima 17 kali. Sebab ada 17 kali surat Al-Fatihah mesti kita baca di dalam salat. Sebab salat sehari semalam 17 rakaat. Maghrib, Isyak, Subuh, Zuhur, Asar. Semuanya 17 rakaat. Setiap rakaat mesti baca surat Al-Fatihah. Dalam Al-Fatihah ada satu doa, tunjuki kami ya Allah ke jalan yang lurus. Ini belum lagi kalau
Kita suka buat salat rawatib, qabliyah, ba'diyah. Belum lagi kita tambah dengan salat malam, tahajud, witir. Belum lagi kita tambah dengan salat duha. Barangkali seharian kita baca sampai 30-40 kali doa yang sama, tunjuki kami jalan yang lurus. Semua kita tahu tafsiran Siratal Mustaqim, yaitu Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat. Ditafsirkan lagi ayat itu oleh ayat 65 dari surat An-Nisa. Siratal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Yaitu perjalanan hidup para nabi, siddiqin, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang saleh. Nah, orang yang telah mendapat Siratal Mustaqim, ada pula yang mengartikan Siratal Mustaqim itu agama Islam. Dinan qiyamah, yaitu agama yang benar. Dinan qiyamah, agama yang benar. Oleh sebab itu, kita tidak boleh umat Islam mengatakan semua agama itu benar. Tak boleh. Sebab satu-satunya agama yang benar adalah Islam sahaja. Agama Islam sebenarnya agama yang dibawa oleh semua rasul, yang dibawa oleh semua nabi. Itu dinan qiyamah. Millata Ibrahim Hanifa. Sama betul dengan agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim. Wa ma kana minal musyrikin. Dan Ibrahim itu tidak termasuk orang yang berbuat syirik. Sebab makna Hanifah adalah tauhid, mengesahkan Allah sahaja. Walaupun sebenarnya semua rasul membawa agama yang sama, agama Islam, hanya saja dalam hal ini disebut Ibrahim karena agama Ibrahim sangat hampir dengan agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya di dalam tahiyat akhir kita sebut nama Nabi Muhammad bersama Nabi Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Mengapa Ibrahim? Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam munculnya, lahirnya dari jalur Nabi Ibrahim melalui anaknya Ismail. Bukan dari jalur Nabi Ishaq. Nabi Ishaq yang anaknya Yakub mendapat gelaran Israel. Yakub, anak Nabi Ishaq, bernama Yakub, dan Yakub nama lainnya Israel. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari jalur Ismail. Apalagi bila dikaitkan dengan kiblat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Ka'bah,
dan Kaabah pula yang berada di Mekah dibina oleh Ibrahim dan Ismail. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nabi Ibrahim mempunyai gelaran sama betul dengan gelaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Khalilullah. Hanya dua nabi saja yang mendapat gelaran Khalilullah, kekasih Allah, kesayangan Allah. Ibrahim Khalilullah dan yang kedua Muhammad Khalilullah. Yang paling menonjol dan ketara pada agama Ibrahim adalah Hanif, yaitu tauhid yang murni. Ini tidak bermakna Nabi Ibrahim itu lebih mulia dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak. Sebab Nabi Muhammad walaupun rasul terakhir, beliaulah yang mendapat gelaran Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu semua nabi dan penghulu semua rasul. Oleh sebab itu zikir yang sangat digalakkan kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Ustaz sebut di dalam buku Wirid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ustaz ada sebut sebagaimana yang Ustaz ulang di sini, muka surat 187, asbahna ala millati al-Islam. Asbahna ala millatil Islam wa kalimatil ikhlas wa dini nabiyina Muhammadin wa millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Maknanya kami berpagi-pagi di atas agama Islam, di atas kalimat ikhlas, dan di atas agama Nabi Ibrahim, dan di atas agama Ibrahim, di atas agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan di atas agama Ibrahim yang lurus, dan bukanlah dia dari golongan orang-orang yang menyekutukan Allah. Hadis riwayat Ibnu Mardawiyah dari Ibnu Abza. Bagus doa ini atau zikir ini kita ulang-ulang setiap pagi. Kita boleh baca dengan asbahna ala millatil Islam, boleh ala millatil Islam, dan juga boleh kita baca dalam riwayat lain asbahna ala fitratil Islam. Maknanya sama. Kita berpagi Islam itu adalah fitrah. Semula jadi umat manusia. Kita teruskan dengan ayat saya. Sembelihannya, ibadatnya, hidupnya, matinya, lillahi rabbil alamin, la syarikalah, wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Katakanlah, hai Muhammad, katakanlah olehmu, ucapkanlah olehmu, sesungguhnya salatku, ibadatku atau sembelihanku, hidupku dan matiku hanya untuk Allah Tuhan semesta alam. La syarika adalah orang pertama menjadi orang Islam. Yang tentu saja maksudnya ini yang pertama yang memeluk agama Islam. Setelah Nabi Isa diangkat ke langit 600 tahun, muncul Nabi Muhammad sebagai Rasul terakhir,
dan ajaran baginda berkuat kuasa hingga hari kiamat. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hingga akhir. Adapun ayat atau bahagian yang berbunyi wa bidzalika umirtu, dengan hal demikianlah aku diperintahkan. Apa dia hal yang demikian itu yang kita diperintahkan? Yaitu mentauhidkan Allah. Semua kita tahu makna tauhid adalah mengesahkan Allah. Wahada yuwahidu tauhidan. Dari kata wahid. Kalau wahid itu maknanya satu. Wahada yaitu mengesahkan. Wahada yuwahidu tauhidan. Dan dalam ilmu akidah ada 3 jenis tauhid. Semua kita tahu. Tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat, dan tauhid uluhiyah. Tauhid rububiyah iaitu keyakinan kita terhadap perbuatan-perbuatan Allah. Siapa yang mencipta langit? Allah. Siapa yang mencipta bumi? Allah. Siapa yang mencipta bulan, bintang, matahari, air, langit, jerebu, hujan, tanah, pasir. Yang dalam bahasa Arab disebut dengan Rabb. Oleh sebab itu, tauhid itu namanya tauhid rububiyah. Tauhid asma wa sifat. Kita mentauhidkan Allah dari sudut sifat dan namanya. Siapa yang Maha Esa? Siapa yang Maha Pengasih? Siapa yang Maha Berkuasa? Siapa yang Maha Mengetahui? Siapa yang Maha Bijaksana? Semua itu nama-nama dan sifat-sifat Allah. Tauhid jenis itu namanya tauhid asma wa sifat. Tapi 2 jenis itu belum cukup. Sebab orang-orang kafir juga percaya yang mencipta langit bumi adalah Allah. Walaupun yang mereka sembah itu berhala. Allah sebut dalam Al-Quran, "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah." Bila kamu tanya kepada orang-orang penyembah berhala itu siapa gerangan yang telah mencipta langit dan bumi, mereka juga jawab Allah. Wa may yudabbirul amr, siapa yang mentadbir dan mengurus semua urusan di alam ini? Fasayaquluna Allah, mereka jawab yang mengurus dan mentadbir alam ini, menurunkan hujan, meniupkan angin, siang dan malam, semuanya urusan Allah. Bila ditanya orang-orang kafir, lebih-lebih lagi ahli kitab, betulkah Allah itu pengasih, penyayang, maha adil, maha berkuasa? Mereka juga percaya. Maknanya pada orang kafir juga ada tauhid rububiyah dan asma wa sifat, walaupun tidak sempurna. Tapi yang pasti tidak ada pada orang kafir tauhid yang ketiga, tauhid uluhiyah, dari kata ilah, yang artinya keyakinan bahawa kita tidak boleh beribadat kecuali hanya kepada Allah. Sebagaimana pengakuan kita di dalam surat Al-Fatihah, iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau kami beribadat. Ini yang tak ada pada orang-orang kafir. Tauhid ini namanya tauhid uluhiyah. Itu sebabnya seseorang belum memeluk Islam kalau dia tidak ucap kalimat tauhid,
La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu sebabnya kita umat Islam mesti mentauhidkan Allah dalam beramal. Hindarkan sejauh-jauhnya syirik. Sebab syirik itu adalah lawan daripada tauhid. Itu sebabnya Ustaz anjurkan sangat. Yang barangkali banyak dari kalangan umat Islam akhir zaman, terutama umat Islam Nusantara, mengamalkan zikir ini setelah selesai salat. Baca subhanallah 25 kali. Baca alhamdulillah 25 kali. Baca Allahu Akbar juga 25 kali. Dan yang keempat, baca La ilaha illallah juga 25 kali. Hadis riwayat An-Nasa'i. Kita biasanya baca Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, lalu kita akhiri dengan La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Boleh juga. Boleh juga. Hadisnya sahih. Dan fadilatnya jika itu dibaca ketika wirid setelah selesai salat fardu, Allah ampun dosa kita walaupun dosa kita sebanyak buih di atas lautan. Itu tiga-tiga. Tetapi apa yang Ustaz bacakan tadi, hadis riwayat An-Nasa'i, kita baca subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu Akbar 25. Cuma tambahannya yang keempat juga 25, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah 25 kali. Maknanya kalau itu kita amalkan seharian, 5 kali salat fardu, 5 kali 25 sama dengan 125 kali kita ucap kalimat tauhid La ilaha illallah. Dan kita kena tahu dan ingat, Nabi bersabda, La ilaha illallah miftahul jannah. La ilaha illallah adalah kunci syurga. Miftah, kunci syurga. Makin banyak kita baca, makin bagus. Ustaz tidak nafikan, nak baca yang 33 juga boleh. Malah nak baca 11 kali 11 kali juga boleh. Nak baca 10 kali 10 kali juga boleh. Semuanya ada riwayat. Sila lihat buku yang Ustaz tulis. Dalam buku ini, yaitu himpunan salat sunat menurut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada Ustaz tulis tentang zikir-zikir tersebut. Okey. Hadirin dan hadirat, sedikit tambahan. Walaupun Ustaz tadi katakan bahawa semua Rasul membawa tauhid. Ketiga-tiga tauhid tadi. Tauhid rububiyah, bila kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatan Allah.
Tauhid asma wa sifat. Bila kita mentauhidkan Allah dari sudut nama dan sifat-sifatnya. Dan yang ketiga, tauhid yang paling penting adalah tauhid uluhiyah. Iaitu kita mentauhid Allah dari sudut ibadat. Itu sebabnya tauhid uluhiyah dinamakan juga dengan tauhidul ibadah. Malah ada lagi nama lain untuk tauhid yang terakhir ini. Tauhidul maksud. Tauhid yang menjadi maksud dan tujuan kita dicipta oleh Allah. Namun demikian, sebagaimana Ustaz jelaskan di dalam buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1, agama Islam terdiri daripada dua perkara utama, yaitu akidah dan syariat. Akidah dan syariat. Akidah iaitu keimanan, dalaman. Syariat iaitu amalan. Dengan kata lain, iman dan amal. Punya iman saja tak cukup kalau tidak diikuti dengan amalan. Iman itu akidah, tauhid, amalan itu syariat. Salat, puasa, zakat, haji, umrah, haji. Sedekah, infak, itu amalan. Hanya saja sebagaimana yang Ustaz sebutkan di dalam buku Akidah, begitu juga dalam buku Hakikat Dua Kalimah Syahadat, semua Rasul sebenarnya membawa dua kalimah syahadat. Semua Rasul. Hanya saja perbezaannya, syahadat pertama adalah sama yang dibawa oleh semua Rasul, yaitu La ilaha illallah. Itu sebabnya asyhadu an la ilaha illallah disebut dengan syahadat akidah, syahadat tauhid. Semua Rasul membawa syahadat pertama yang sama. Nabi Nuh, Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq, Nabi Musa, Nabi Isa sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa syahadat pertama yang sama. Asyhadu an la ilaha illallah. Syahadat itu namanya syahadat akidah atau syahadat tauhid. Tapi syahadat yang kedua, semua Rasul membawa syahadat yang berbeza. Umat Nabi Nuh, syahadat yang pertama tetap asyhadu an la ilaha illallah, sebab yang disembah tetap Allah yang sama, yang Maha Esa. Tetapi cara mereka beramal atau beribadat kepada Allah ikut cara yang diajar oleh Nabi Nuh. Maka syahadat kedua umat Nabi Nuh, wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Dan aku bersaksi, sesungguhnya Nuh adalah utusan Allah. 1000 tahun kemudian muncul Nabi Ibrahim. Syahadat yang pertama tetap asyhadu an la ilaha illallah, sebab Tuhan yang disembah Tuhan yang sama. Sedangkan syahadat yang kedua untuk umat Nabi Ibrahim, wa asyhadu anna Ibrahima Rasulullah. Begitulah selanjutnya. Umat Nabi Ismail asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Ismaila Rasulullah. Begitu juga umat Nabi Musa, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Musa Rasulullah. Inilah hikmahnya mengapa kita umat akhir zaman syahadat yang pertama sama, asyhadu an la ilaha illallah,
Mengapa syahadat yang kedua kita mesti mention nama Nabi Muhammad, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Sebab yang kita sembah Tuhan yang sama, yakni Allah. Dan cara kita menyembah Allah, umat akhir zaman mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara ini sangat mustahak. Itulah sebabnya mengapa buku pertama yang Ustaz tulis adalah Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, hadis riwayat Imam Bukhari. Mungkin banyak di antara kita yang belum dengar hadis ini. Nahnu ma'asyirul anbiya awladu ullat. Awladu allat. Nahnu ma'asyirul anbiya awladu allat. Wa dinuna wahid. Apa artinya? Kami para nabi adalah aulad allat. Agama kami adalah satu. Aulad allat ini maknanya bapa kami satu. Satu maknanya yang kami sembah salat juga. Tapi cara mereka berbeza. Berbeza maknanya umat Nabi Nuh puasa dan salat ikut ajaran Nabi. Puasa ikut syariat atau amalan yang diajar oleh Nabi Musa. Sebagai contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, perbezaan puasa umatku, kata Muhammad, dengan umat Musa adalah makan sahur. Oleh sebab itu jangan kamu tinggalkan sahur. Ini memberi isyarat umat Musa tidak ada sahur. Tidak ada yang namanya sunat makan sahur. Itu maknanya ibu kami berbeza. Jadi yang sama antara kita dengan umat-umat terdahulu adalah tentang mentauhidkan Allah. Walaupun cara dalam kita beramal berbeza. Ada riwayat mengatakan bahawa puasa zaman Nabi Nuh hanya 3 hari saja. Puasa umat Nabi atau bangsa Israel, mereka tidak ada sahur. Puasa mereka